Likwerdi. Sokosok. Kohdi. Mwet, ie konehng. Sakana! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1,049, me kehlail ko at nen, nan FM megahertz 88.3, me kehlail ko at 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iei ohl menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn katohieng, ei tungoal pwukoa en rahnwet, ei tungoal wahu kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht. Pwehki sapwellime kupwure soulap me sansal ni esingek mwo kitail pil kak konehdier, kitail pil konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso kan Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Nahnken kan, wauneki sapwellime Liken, Nahnlek, Nahnkeniei kan, ei tungoal wahu tohrohr ong Samatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan koaros nan keieu mwomwohdiso, tiahk oh government, oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimomwi ong ei tungoal sounpar wen Silil Irene Selpoins, me pahn patohwan pahkihda program en Lent Sokset, patohwan wiliandi board management en pokon V6H koaros, kousoan tungoal rahn mwahu patohwan lukehiong program en broadcast en rahnwet, ni en July 14, pahr en Kauno 2025, me pahn peipeweisang nan mehn kapehse kan en V6AH, AM radio, 1449, nan erein awa 16, sang met patohwan kuloak 10 pwohnget, nan live feed, YouTube oh Facebook, cable TV channel 12, website v6h.com, nan erein awa 14. Iang oh ei tungoal leleplep en sapwellime. Kitail ketlahng tapihada Samatail program en rahnwet ni ehu loulou de kapakap, pahn kahluwawei Samatail doadoahk kan en rahnwet. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe e sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalehd kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketimpen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi pwe en kamaraini kiht, kahluwei kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wahdohng odeke pwukat ni popohl. Komw kupwurei kiht, Maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kapikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene oh poakohng Koht oh menimpata kan. Se patohwan pwaredi oh pwongih ih pwe ih me at Kaun me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me e ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Ia we keipweni pohn erekiso nan pwutak Pikiniap Sokehs? Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni imwin wasa lapalap, oh ken wetwet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpai wehwehn engieng, nan peikong en pahn Pil men ketikihong audepe koaros. Mehlel komwi. Kalahngan en pwukat koaros, maing kumwail ketin pwungpwung sang Radio Pohnpei. Keperpen mesenieng oh tungoal Rahnwet Sulai 14, 2025, pwukipwukin nan wehwe pahn kahrehda tungoal lakak en kehlail kihla 30 nan ansou mwekid kan pahn kak tepda sang menseng en Rahnwet Sulai 14 lel ni soutik. Ilok laud tungoal kan pahn keper ong tehnwaren lensed akan, sounsed akan en keperki ire wet. Pahn patohwan kapwurehiong keperpen mesenlahng oh tungoal kehlail en Rahnwet Sulai 14, 2025. Pwukipwukin nan wehwe me kahrehda tungoal me kak en kehlail kihla 30 nan ansou mwekid kan pahn kak, nan ansou mwekid kan pahn kak en tepda sang menseng en Rahnwet Sulai 14 lel ni soutik. Ilok laud tungoal kan pahn keper ong tehnwaren lensed akan, sounsed akan en kalahngan oh keperki irail ire wet. It's in our V6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Geechee Boy. Kolokol pwe de koronlahr. Kiht koaros me pwihki isi akan duwe mwohn pahn men pwuroa weisang kiht, wen emen mehla. Kommoal, kommoal, ie mwoaloi, mwoaloiloi sang at kana doko me iouda sang mehla. Koaros peren dako kapinga nan mwarki Kaun en wehi pokon. Solahr at koapworopwor, awih, awih mehla, met nohn kapwuriamwei, mwein se ouraman. Kaselehlie. Serepein I men kin wehwehki me sohte weliong reh. Pwehki wehte kele, ei pilada nan ei mour, oh kesempwaliki. Nengi, nengi, nengi. Uhdahn Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn sohla kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiweisang V6AH Radio. komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me e kopokop de asi, ih me kahrehda kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. kaselel, kihong ie nan lokolok paliwei. Pwehki medewehla duwen omw selmok ong paliwerie. Wahu. Kamwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong me mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempoake roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Tier kowe, senedi kowe, sohte men katiasang omwi limpoak, weni mehlel, komwi anahne poakohng ni mehlel. Komw mwahngih me koasoandi en soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6469 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopadahsang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiweisang V6AH Radio. Ansou koaros I lokolongki poakepen wehwehn apwaliki ni mehlel duwen wehi kosendo me ke wia. Ei kempoake, ei kelehkele, solahr kempoake pah. Ansou koaros I lokolongki poakepen wehwehn apwaliki ni mehlel duwen wehi Ansou koaros I lokolongki poakepen wehwehn mehla me konehng werie, pein seredisa lokolok. Nan ansou wet I kin apwaliki ahi men tuhwong. Ansou koaros I kin lokolongki poakepen wehwehn mehla me konehng werie, pein seredisa lokolok. Sohte men kendo sang ie, ihte me I anahne ken mihmi reh. Ke katiawehla paorie, ke katiawehla nan mohngiong. Mehn kupwur kan koaros, maing ko, kumwail ketin kamwakamwaid sang radio en Pohnpei nan station en Souvisit, minit 16 daulier kuloak 9. Keperpen mesenleng oh timwenieng rahnwet, Nieh, Sulai 14, 2025. Pingipingin nan wehwe me pahn kak en kahrehda timwenieng me kak en kehlailkihla knot 30 nan ansou me ketoukan. Pahn kak tepsang nimenseng en rahnwet, Sulai 14, oh lel ni soutiket. Ilok laud, timwenieng kan pahn keper ong tehnwaren nan sed akan. Sohsed akan en kupwur kalahngan oh keperkin irail ire kesempwal wet. Me karonge audepen pakair kesempwal wet en kak kupwur kalahngan oh kalelehki irail akan me pahn seiloak dohng weid nan sed akan rahnwet, Sulai 14, 2025. Kumwail en dehr mahs kamweidiei, kitail pahn awih pil ehu pakair kapw me pahn kak en sansalong kupwuramwail kan me pidada soumatail en mesenleng en wehin Pohnpei rahnwet. Minit 18 daulier kuloak 9. Oh maing ko, ni kuloak 10 nimenseng en rahnwet, program akan me kin koasoandi kitail solahr pahn daur duwen keirekien program akan, pwehki sang ni live broadcast met me pidada meeting ke-15, meeting tohrohr en irail pwihn en kou kosonned ke-11 en Pohnpei Legislature me pahn tiala de tepda ni kuloak 10 nimenseng en rahnwet nan wasahn meeting en Legislature nan Kolonia. Oh en kak en sansalong kupwuramwail kan me tiepenada meeting wet, pil langadahng wehi pokon. Pil ehu audepen pakair me konehng en sansal, Board of Trustees en Public Land men patohwan sakarkihda pahn kupwuren wehi pokon me sang ni manaman oh ilek en mesen kosonned State Law nempe 6 leilahn 116 lahn 08 me pil dehdehki Public Trust Lands, Agricultural and Residential Leasehold Conveyance Act of 2007. Oh pil sansal nan chapter 4A of the Title 42 of the Pohnpei Code as amended. Met me ruwese Board of Trustees en patohiong nan korongorong ong pekipek kasapwasapw ong wasahn mwetuwel, wasahn kousoan ong irail akan me kapidolongehr arail tungoal pekipek. Rahn en korongorong, koasoandi oh pakair ong irail akan, e pahn pakair ong irail akan koaros me kapidolong arail pekipek, oh irail akan me kapidolong arail adverse claim de pwung, oh pahn wiawi mwurin rahn 15 mwurin kalangadahn pakair wet. Mehmen de mehkei me pehm en wiahda arail adverse claim de pwung, de men iang kasalehda irail kaweid ong wasa kan, pahn anahne en kapidolong adverse claim de pwung ni nting pwehn kak en uh mwohn Board of Trustees ni korongorong. Eri iet mwaren kumwail akan me kapidolongehr sapwellimamwail de amwail tungoal pekipek ong pelien sahpw akan me pekipek wet doke. Antonio Ioannis, nempen sahpw 02 lahn 2 lahn 11, DNPG. Alexander Ioannis, nempen sahpw 02 lahn 2 lahn 09, DNPG. Carlin Samuel, 015 lahn 2 lahn 7, DNPG. Oh Jackson Luke, nempen sahpw 152 lahn 2 lahn 09, nan Solway Madolenihmw. Kalahngan oh pakair wet pahn imwisekla Sulai 31, 2025, sain sang Director, Department of Land, Mister Luciano Abraham. Esla, e insenamwahu. Mehko. Let's go, let's go. Down, girl. Come on, shake it down, girl. Mareti, kai tok chanya. One shot of it, musu musu cup all the way in the morning. Sala sala cup till the sun rise up. RBY. Yes, sir. Shake it down, break it to the ground. Show me what's up to the back that your man. No, baby, no, this a cow. Shake it, boom, boom, let's go. Ansou lel ien mwasalda. Anita seri oh sapwung. Mwo kihda pali wet pahn me kilang. Poki mahk rehmw, pwe sohte sapeng ie. I pil kin poaripoaridi ie, pwe sohte sapeng ie. Eri mwahu pwe I senemen, komw me Kauno. Eri mahk ong ie, ei mwo limpoak. Pwe I pahn samwala, oh mihla wasa doh. Keneki tohn kawehwe ong neitail seri koaros. Kaselel kumwail koaros, pwe I mwoselier. Ansou piro idiong kidi. Song I medek me I kohwahki ie. Kaidehn tohkowe a seri ko. Eri mahk ong ie, ei mwo limpoak. Pwe I pahn samwala, oh mihla wasa doh. Keneki tohn kawehwe ong neitail seri koaros. Kaselel kumwail koaros, pwe I mwoselier. Kaidehn tohkowe a seri ko. I men tohn oh ahi kowe, pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahukin uhk, nohro keieu. Ahpw ma pwe ke ronge me ke kanaineire, duwehte Kalahngan en kupwur kan koaros me kepwilokon nan station, minit 10 mwohn kuloak 10. Audepen mehn kapehse me sang wasahn teikodo kitail en Miseleng me sang kepwil rahnwet, Sulai 14, 2025. Keperpen Miseleng oh tungoal rahnwet ni Sulai 14, 2025. Pingipingin nan wehwe me pahn kak en kahrehda tungoal me kak kehlailkihla knot 30 nan ansou me keteu kan pahn kak tepda sang ni menseng rahnwet Sulai 14 lel ni soutik. Ilok laud tungoal kan pahn keper ong tangatangen weren ehr, tehn weren nansed akan de pwoht kan, oh soused akan en keperki ire kesempwal wet. Me karonge audepen pekehr wet en kupwur kalahngan oh kalelehki irail akan me kin perenki tangehng nansed mehlel nan rahnwet, pwehki e sansal me mehn kapehse ieu kapkapehse me tungoal kehlail sang ni menseng rahnwet Sulai 14, 2025. Minit 9 maing ko mwohn kuloak 10. Test 1 2. This song I would like to dedicate to all of you.